Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora beggín ze ziyán mazé asó, yían mazé sehete aram mazé asó buli. Alhamdulillah, Allah taala añáráre gom raikké. Aijja onorár muúntun especially ekkán topic loiyóre házir óiyi. Hás gorí ei video óilde student ókkolólla buli. Ehón añárattún fir hár time yíanor mazé soledde októ cómoi ibár mazé añára kemor zin student, eskulla fuain, maiyafuain, morotfuain asé. Inor character, behavior, itarar hál haliyot beci ki dahá za, nazuk dahá za. Karon kiyén hoddé gile, yíanor mazé añárar fuain sáin zin asé, inore añára ki gorí no farir. Yáni pressure diyóre honókkan gorí no farir. Kiyólla, NGO-r matahát óiye de hétolla buli. Tóile añárattún, añárar zin eskulla fuain ókkol asé, ei fuain inottún ekkán jinis buzá foribó de, mastor óle ziyán goré, nizor maa baf óle ziyán goré, yían nizor kamiyabilla buli goré. Kamiyabilla buli goré né, naki ducmoni gorí goré? Yían onora ekkán example or mazé zaiyóre buzí só. Ek time ot ekkán decór president or fua. Toi president or fua íba ekkán college or mazé ki diyé? Fonnát diyé. Zeéñtte ekkán college or mazé ki diyé? Fonnát diyé. Fonná foronor time ot uggúa burá beçiye college or muúntu ki cúar diyé? Góicca cúar diyé. Yáni onora hoi faro, zibá neng kuiye sazo minta. Góicca sur gorí háille bañccár fua. Eskulor muúntu ki cúar diyé? Uggúa burá beçiye góicca cúar diyé. E bañccá ibár fuaye eddin zaiyóre ki góicca sur goríyóre ki goijjé? Góicca háiye. Burá beçi zibá cúar diyé, híbaye mogor dikké eskulla fua hásiyote. Eskulla fuaindór ekkán dam asé, hén hoiyóre íbaye ki no hoó, córme fua íbare no hoó, na mastorore no hoó. Toi eddin háiye, areddin háiye, areddin háiye, tin dinor din burá beçi bái ekkán báfa sinta gorédde, e fua uggúa eskulla fua. Eskulla fua etebare itar ekkán muillo asé. Hóde ite eddin háiye, dui din háiye, tin din háiye. Itare zodi endilla mani ki suzuk diya tá dóiti gile, ite fottín sur gorí endilla gorí hát tábo buli hoi, zibá mastor asé, mastorore zaiyóre hotágan ki goijjé? Hañdiyóre beçi báiye buzaiye. Mastore fua íbare dhaki, hóde tui ziín ki háiyos, góicca sur gorí háiyos, ín ki di féla? Dam di féla, yáni thiañ di féla. Beçi báiye hoódde, añáttun ki lagedde no, thiañ lagedde no, endilla ar no goré fán. Hóde ekkán ki dita, nosiyot dita. Hén zeéñtte hoiyé, mastore ítare dhakiyóre tinnúa fit sai, fara manúic loiyóre ki goijjé, bari goijjé. Ela bari zeéñtte maijjé, ite mastoror uzu hóraf cokol loiyóre, itar baf president etebare, ite ekkán mone gorédde aññí president óiyum de time or mazé, añár mastorore aññí dhakiyóre, aññí yíanor punishment diyum, yíanor cásti goríyum, héen ite ekkán itar mind or bútore ite báfi gorí félaiye, báfi félaiye. Ei jinis yían itar saá loi, itar báfa sinta loi, mastore buzí faijjé ite ek time or mazé yían goríbo de yían. Yíantu time or fore, óde óde ite zaiyóre, óde óde bafor sit ziyán accíl, yíanor mazé ite ki óiye? President óiye. President zeéñtte óiye, ela itattú ói jinis yían monot asé honnán. Mastore ek time or mazé góicca sur gorí háille, maijjíle ei jinis yían fua íbattú ki asé? Monot asé. Monot zeéñtte asé, mastorore dhakiyóre, president or hamor mazé zeéñtte uiththé, mastorore ki goijjé? Dhaikké. Dhakiyóre liggí. Mogor mastorore zeéñtte dhaker, mastore jinis yían buzí faijjé de, íte mawala uán tulibo hoódde yían mastorottú ki aiccé? Matár bútore aiccé. Toi zeéñtte liggiyé, lijai baade mastorore, éçe lizaiyóre mastorore sual gorédde, aññí onore zaga yíanor mazé dhakki de kiyólla one hoi faro né? Héen zeéñtte hoiyé, hétun ammá mastor hoódde, Na, añí ki gorí no fari, hoi no fari. Héen zettó óiye karguzari ín beggín diyé. Añí ek thaimor mazé eskulor mazé accílam de thaimor mazé goccá sur gorí háilam, beçi báiye tuáñre bisar dil, añáre ki goijjó, dhakiyóre maijjó. Yían aijja ki gorí loibólla, fúñsai loibólla buli tuáñre añí ki goijjí de, dhakí de. Héen zettó hoiyé, hétunor mazé raza uzir ókkol ziín accíl, dhafottún, itará beggín ki accíl, boiçá accíl. Zeéñtte boiçá accíl, toi maistore hétunor mazé faisala dedde, añí zodi tuñí ziyán surasuri gorór, goccá sur gorí háila, yiánottú no rukitam buli, ar din maincóttu ki goríta, thiañ sur goríta. Thiañ sur gorí tuáñttú ekkán cótti sura, keéngorí sur gorí hoódde yían tuáñttún ekkán himmot ói zaito goi. Thiañ sur gorí bade maincór ki goríta, duan marita. Duan mari bade maincór gór marita. Einlla einlla tuáñr zindigi ziyán accíl, yían sura zindigir mazé zaito goi. Zodi sura zindigir mazé zodi zaita goi, tuñí aijja ei sit yíanor mazé boiccó, sit yían tuáñlla buli ki no óito, suitable no óito. Aijja añár tinnúa bari anar karone sura jinis zon goi, giyé goi de yíanor duara, sura jinis sura adot giyói de yíanor duara tuáñra aijja sit yíanor ki banaiyé? Malik wala banaiyé. Héen hoói zeéñtte maistore ibáre buzáiye, hétunor mazé raza uzir ókkole hoódde, "Mastor sáb, maistore ziyán hoór, yían bicí bes hotá. Ossú zodi íba rukaruki no goittó, tuáñr hákikot, tuáñr lac, tuáñr baccágiri hontú hoçé zaito tuñí hían tuaiyé dé no faitá." Eén hoiyóre lasot híba nize buzí fari maistorolla buli dhoilla bodhoilla naze niyamot ókkolor program gorí, te gorí ki gorí diyé? Toi bidai gorí diyé, decóttu ki gorí diyé, ódde barai diyé. Maistore zodi e rukágan no rukíto, aijja president foijjonto íba zaiyóre foóñsi no faitto. Toi acá gorí ziín añára student ókkol así, itará maistor óle ziyán hoó, yían añárálla buli niyamotor cán buli mone goríyóre maistor ólor, maa baf ólor hotá maniyum buli acá gorí. Añár topic kán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.